Tala Fou o Tala Fou. Ua pasia ia inga faletulafono po le pili e faatulaga ai se referendum po o se faaaliga lautele o finagalo o tagata i le mataupu e faatatau i se leo Indigenous People i le palemene o le atunuu. Ua pasia nei le maoutou sui. Ai mana o mea pe ona pasia le pili le senate, mai le taumata le afonga ina i le masina fou, ona faatulaga i loa lea e le whainga malo o iei nei o se aso e whai ai le palota i le mataupu lea i le whaaiunga o le tausanga nei lava. O le unga o le palota i le maoutou sui e se lau lua sultasi e langolangoina le pili, ma le toa lua sulurima sa te e matele lava i sui o le National ma le Liberals. O se tasi le nei o mataupu o le ungulu ai le atunu ma e se sei fina ngalo whaaria, ai mai nisi, wala ngā te tau le tu o le avanoa mō se leo o tangata na urua ino foia le atunu, pei tai o lo te fo iei nisi whai mai o le a tele ai fo i le numi. O leo whamaunia mai e leo i sini e moni sa iei tamaiti a onga i te tonu o le potu a onga, tamaiti a onga o le tausanga tasi ma le lua, i le potu a onga na lua tu sao iei se pulu whana i le wha malama, a o whaia le a onga i le aso lua o le vaso nei, i se a onga le tu i saute se sifo sini. O le awa uri o le aso lea, o lo ta ue le ausu esu e le Macquarie Fields Public School, lata le tasi le awa uri e whai mai e leo se os whainga na whaianga i atu le a onga, i le iei fo i se tasi o whaia onga matamaiti a onga na fia. O le whaamtalanga leo e le i malo se tele le tau o le pulu i le whaamalama, ma o se ngā yoinga le talawhenga i tele le nei, ai fōringa i mamao te isi ese se vaenga na whana i nane ai le pulu lea, ma o lo whaia pene i eisu e suenga. O tālasanga ina i leo le whesosoania nisi o le atunu e sila pieni whamtalanga i le mata upule nei, a wa mori mau nisi o mātua o tamaiti le a onga o se tūlanga wha popole tangata tele wa tūla i mai, e au lavo na sila toa iai leo mo le saunga le mua o le whanau. O le toa whao tangata wa maririu le whala lewe tau ta vale na tūla i mai Pochara i Victoria, whaeroa mai nei li po Tele 7 News, o Joshua Elms e se furu rima tausanga, Alicia Montebello e tolu sutasi tausanga, o le isi e se furu wha tausanga o Lucas Casoli, ma Megan Fox e na o le se furu wha tausanga le matua. Pai mai wha amtaranga o le toa tolu o Talavowia wa maririu, ma le tamaitai e toa tasi sai te tonu umo le Toyota Corolla, na malanga atuai, na feto ai ma se la au de tu sisifo Hamilton. Na longo ina e se tangata na pasiana i le awala le whaalabilave lea i leo, fai mai sawa aia ni ata o le tia le toa whaalea i lunga o le social media, ai le i tupu le whaalabilave. Nga ua whaeroa fo i leo le sawa tele o le taavale, le isi mafua anga o le lavea. O lo wha wau perso e suenga leo le mata upile nei, a ua whaeroa le toa tele o tangata le whae tua Hamilton, ua wha te ia le whaalabilave, ma le tūlanga na tūlai mai. O le awhaia whasalanga i ave taxi e maua o ta pē mita o la tu ta vale pe sori fo de tu la fono mai ono o atu de afeta la whasalanga tupe pe ona ta ua le ripote le Sunrise i le so. Pa mai le sui o le asosio le au ave taxi o le fuafuanga le nei o se tau mo whainga mo le wha le leia atiro le au onanga ai au fo i ona wha atino mo usta ia tūranga uma o wha tūlanga. Tūlanga e au fia le tatau pe ona wha aola le mita o le ta vale tu sa pe vāvara lata no fuanga i malangai le pāsese e te tau lava o na tutongi e fua i le mita, ai le o le pule ai o le ave taxi ila na tutongi. O le isi tu o le mawhai lea o na ia te ena, o se talo sanga mo se malanga e vāvāla lata, i lalo le tū la fono e au lava na whaatau nu le au unanga, e pe o na whaatau la fono i nai le whioa i a ta avare la iti lau pasese po taxis. Pai mai le matanga ruenga o lo whea ngai mele au unanga le nei, o se tasiri nei o tau mo whainga e ave se ai fo i la tau, o lo wha leanga ina le au unanga, e ale le leusta ia pea o tū la fono o wha tūlanga, ma o ma whainei fo ina wala au i se numera, ia pāsese, ia whaero, ia ini wha sea, e ono ari ia e pe a whai e leusta ia ave taxi, ia tū la fono. Ma le tara muli, o le wha upunga le wha Pertania, Queensland expects you to do your duty, o lo mia te tonu o kola o jerseys o le awa le Maroons, wa ripotia wa sidia ma le fase furu tau sanga talo na iai, ma o le whaupunga leo le atau la i fo iai ia le au le whaatino ina o lātou tiute le pōna nei, i le whetawinga mō mua ma le Blues a New South Wales, i le urua i tālonga le State of Origin mo le neito sanga.
Pai mai sui o le Maroons I se ripoti o le wha o punga na whaia se tasi longa o le au, Dick Tosser Turner, e wha ingo fo o le Maroons Godfather, mai a vea pea ma wha malu si au mo so se tasi e la e ina le jersey a le au. Walo mia fo I la le wha o punga I se bana, o le atau la I eile wa aia li ta alo pe a hanga atu mo le malae I le fia na nei. Mo le Blues, e le eise maa e le o fulfuria e le whaia ongo le au Brad Fiddler, a o tau mo whaia I sa idi a wanoa e whaafitau I eile mano si le Maroons, a o lumana I eile ta longa. O Adelaide lea e tali malo I le ulua I whitawinga lea I le poa na nei. Ia, manuia fo I le alu whaiwa le tapo ia o lea wha moe moe, Go the Blues, soifua.